Phiyaba bosoro sal bwswk tong 365 din. 365 dino 5 bosor bai puron khaikhe bwswk phai 1200, 1285, 1285 days. 10,000 bai o 5 bosorno bak khaikhe hwnkhe bwswk phai sai da man? 5 teka 15 puisa dino. Only 5 teka 15 puisa bai Bihar ni chini masong tai 5 bosorni bagwi nijini bwsani bobisotno phali rwkha hai se. Ang tangwi o kokno sa. BJP ni thani rang tongo, borok rang bai paimano. Bubagrani thani Kaitor, Isor, Bhogoban tongo, Tiprasa tongo. Bwskango election o bahaino rang rwphainai, a rang rwphaikhe norok nadi, phiya norokni bwsa bwtwini bobisotno uansugwi, dophano uansugwi, bwskangni chongbarino vote rwdi. Tini o jaga Ratanpuro phaimani chwng norokno sanani phaiya, sanani phaiya je bwskang ADC election o Tipra Mothano no vote rwdi bo sana phaiya se. Norok uansukna bo rwngo, dophano bo chamna rwngo, norokno sibo sabono vote rwnai, ebong chwng sibi sika thangnai 2023 ni chini amalo Takarjala chini bortoman MLA tongo, norok jotono vote horino 3717 vote bai norok jotono kwplai khairo omo Takarjala amchaini hai se. Aboni bai chwng tabuk para amchai chwng vote ni bagwi chwng prochar khaiya. Chwng thansa ni bai se prochar khaio, Tiprasa thangwi thangnani bai chwng prochar khaio hai se. Chwng nukha borok tabuk, borok tabuk ADC imang nukjak. 28 ni bising 28 nanai, no problem, nadi hai se. Ang tini sana naio BJP ni khoroksa khoroksa jonojati ni morcha hinwi tongnai kwbangma borok rokno. BJP khaimani yagulo 2018 ni simi 2026 jora. Tiprasani solution tamo mankha kaisa chino phunukdi hai se. Kaisa chino phunugwi tongmano Tiprasa rok tini borok je sama hai, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Hindi shobdo belai khwnatok hai se, belai khwnatok. Sabka saath, sabka vikas. Jotono homan baksa khe ma tongnai. Jotono kaham kheno, jotono homan baksa kheno gwnang khe ma tongnai. Abo se bwle Hindi bai. Sabka saath, sabka vikas. Kebo ta norjak thung, kebo ta khibijak thung hwnmani kok se. Phiya ang tini sanani naio. Ang miya nukha. Chini agini ex MP, bortomani agini ex MP Reboti Mohan Tripura sao, ADC amchaio twi kwrwi hinwi sao. Murkho kok sai tong hai se. Bahai khe bo MP wngkha ni khub uanama singcha. Ang tini sanani naio, ADC amchai twi kwrwi ni ba tangbai TTADC no borok dusber. TTADC hapango DWS department kwrwi bo sida si si ang si hai si bono. Borok sao jotono twi kaham kharnai chwng. O 12 Takarjala Assembly Constituency ni bisingo klaijak Tampui hai amchaio chwng thani koikdin swkang meeting khaikha. Chwng swngkha bwle aro lukurokno, norok twi kwchwng na manwng, manwng ya hinwi sao. Jal Jeevan Mission sabo khai, Rajya Sarkar Jal Jeevan Mission khaio. Borok sao 86% Jal Jeevan Mission Tripura o paikha hinwi. Tabukbo twi kaham kwrwi ADC amchaio. Miya bo titarwi tongo, ADC amchaio twi kwrwini bo ADC hapang dos. Tomungno borok aswk se Rajya Sarkar chalna rwngya hwnkhe DWS department dottor rwdi ADC o chwng nainai bwle rwda rwi rwya. Tini amhai khaiwi kok sawi chini borok rokno phemloknani bai chesta khai tongo hai se. Aboni bagwi ang sanai naio, mo Tipra Motha mo kaisa chini dophani bagwi, chini borokni bagwi, Tiprasani bagwi mo loraini songram hai se. Borok kwbangma sao chwngno, kwbangma sao. Ang kaisa sanani muchungo. Mahabharato Pas Pandop se thansa wngwi 1000 senano borok mechano hwnkhe, chwng Tripura o Tiprasa rok tabukbo 14 lokho borok 30 lakh. Chwng thansa wng hwnkhe amai 30 lakh no chwng gonya khaina nangya hai se. Borokni borok rok ayang narni phaiya swkang. Borok mentally, physically, borok borokni bokhorogo agino chongwi phaio je, chwng Bangladesh o tongwi manya, chwng Tripura thang khe chwng bosbas ma khainai hinwi borok agino uansugwi o hao chwngno sason khainani bagwi borok uansugwi phaio. Phiyaba nwng ang chwng le chini hano chwng kwmanani bagwi chwng tangwi chinta khaiya, tangwi buini dophani borok bai chwng aro sason khaijaknai muchungjak, abo se ani thani uansukmani belai kotor. 75 bosor Tripura hasteo buini dophani borok mang Bongni dophani borok mang chwng mukhyamantri swnamwi chini Tiprasa rok twrwk, twrwk, twrwk bebak kwrwi wng thangkha. Chwng gorib chai thangkha hai se. Aboni bagwi ang sanani naio, chwng sai mankha tabuk bwskangni 2028 o Tiprasa rok bo prothom bar Tiprasani mukhyamantri swnamnai no swnamnai, abo guarantee tei warranty, abo tei kebo kasui maya hai se. Abo norok jotono uansukwi nadi hai se. Borok hwnkhe o ha-o chwngno sason khainani bagwi borok swmai tangwi phaio. Phiya chwng khe tamni bagwi chwng niji sak sak chini dophani borok baino chwng swnamlai chwng tangwi swmai tangmai abo khub chinta. Aboni bagwi kwbangma agent tongo tabuk, BJP o bo agent tongo, sikari tongo, CPM bo sikari tongo. Bubagrano jekhini tini khainani bagwi ang sanani naio hai se. Ei bwskangni chongbari mo wngkha chwngno kaisa chokranto khainani bagwi norok nuknai. Omo kesuni election ya mo. O bwskangni 2026 ni election kangkhe Tiprasa versus Tiprasani election. Borok chwngno chokranto khaiwi tamo khainai abo norok nuknai hai se. Aboni bagwino jeswk phano borok joining khai tongdi, kuno labh kwrwi, kuno phaida kwrwi. Ang sanani naio chini khajani dophani takhuk tei bukhuk songno, chwng mohai dophani kok chwng sal brum brum saimaniya. Sal brum brum no chini bwskango MLA MDC phaimaniya. Norokno kok kwcharwi maniya. Ang tini sana naimani kahai se. Tini o jaga phai khwtwng simi twlangwi, nogo rignai risa simi takyawi, chini dophani kokno goli goli o, dugan dugan o, para amchaio khoroksa tei khoroksa malai kha hwnkhe, chwng chini dophani kokno ma sanani bagwi abo norokni bo odhikar hai se. Chwng tini oro phai chirikhogwi saitangbo, tomono norok bo chawi manya hwnkhe, tini bubagra je phan manwi tongmani, obo tini norok phan rwmwi norok ashirbad rwmani se bubagra bo phan manwi tongo hai se. Tomungno norok phan rwya hwnkhe, chini bubagra bo phan kwrwi, jeswk phano rang puisa tongdi, jeswk phano khibi tongdi, phiyaba norokni phan, norokni chubachu, norokni uansukmung, bwsa bwtwini uansukmungno twiwi chwng jotono thansa khe ma tongnai, bwskango bubagrano logi ma rwnai hwnwi norokno ani kok kwcharmung aswk se hai se. Belaino hambai, bubagrano ayulo. Sak baithangni choba ya, mo Tiprasani choba hai se. Chwng nukha kwbangma chini Tripura hasteo kwchak, kuphur, chekra, akra, bwlai, maitang paikha hai se. Tabuk chini bwskango chwng 2021 o Andhra Sabha chwng nukha. Phiyaba tini sak jora i Andhra Sabha sudu matro Tiprasa elkano thaio, buini elkao thaiya hai se. Tamni bagwi? Karon sai mankha, o Andhra Sabha wngkha Queen Pineapple Tripura ni bubagrani songchajak hwnwi aboni bagwi o Andhra Sabha yachagwi bo nakha hai se. Tini Tipra Motha bui kwbangma o political party no mono bui kwbangma party hinwi uansukgo, kwbangma chini o jaga tongnai rok tini kebo khoroksa leaders ya. Tini sak baithang obono chwng warriors, leaders hinwi kebo uansukya, chwng jotono bubagrani jodha, bubagrano logi rwnai, bubagra bai baksa chwng choba khainai hinwi se swmai tangwi ongkhoro hai se. Phiyaba tabuk kwbangma o Tripura hasteo, kwbangma Tripura hasteo bubagrano sal brum brum, sal brum brum hamung siniya kok bai bubagrano kutungmani bo chwng nugo hai se. Ani takhuk tei bukhuk song, ang norokno sanani naio, a borok rokno, a borokno jorani bisingo borok miya Khumulwng hai jagao buini dophani gan rwchabwi mwsanai rokno tai 2 mas ni pore gong mwsarnai, gong, gong hai khe mwsarnai kham tamwi hai se, abo norok nasing simi tongwi hai se. Gong bahai khe mwsa, a gong hai khe bono teisa mwsarnai hai se. Ang ba miya uansukmani a Khumulwng hai jagao kaisa lama abo goli sibile goli. No nukha, yang Khumulwng bazar twi phaiwi, a jaga thang hwnkhe yang khe Togla Mura jaga para, a thangma lama o se khaio, a je agriculture o. Ang sanani muchungo a jaga mukhyamantri phaio. Mukhyamantri Takarjala assembly constituency o koibar phaikha. Phiyaba kwpal hamyani kok. Aswk bosor Takarjala assembly phaimani ekbar phano mukhyamantri saya je Jompuijala sub division jotoni se deprive, o jagao college rwnai, o jagao twi rwnai, o jagao kaham Tiprasarokno siksa rwnai, waisa phano saya hai se. Sudu matro phaikha hwnkhe tamsa, 2026-e amra ADC dokhol korbo hwn sao. Ang tini sana naio mukhyamantri no o Ratanpur amchaini simi. 2028 to kya hai? 2026 to kya hai? 2028 mein Tiprasa ne mind makeup kar liya hai. 2028 mein hum aapko, aapka kursi se aapko hatayega hi hatayega, ye Tiprasa ka wada hai, hai si mo. Tiprasa swmai tangjak. E mukhyamantri no, mo mukhyamantri ya mo, mo wngkha anti Tiprasa ni mukhyamantri hai se. Mo pura anti Tiprasa. Chwng nukha Biplab Kumar Deb, kwbangma Chief Minister wngkha hai se bini se swkang. Waisa phano sayako ADC chwng dokhol khainai, ADC o chwng jotono tongnai sayako hai se. Tini mo hai mukhyamantri, tini o chwng hai Chief Minister ang sanani muchungo. TTADC National Party ni kolom twi bai swnamjakya, TTADC Sixth Schedule Autonomous District Council, mo wngkha TUJS ni amal ni thwi bai swnamjak, abo ancholik ni obodan, National Party ni obodan kunu kwrwi hai se. Ancholik party no tini sak jora Tripura haste o Tiprasa ni bagwi solution tumani chwng nugo. Ang tini swngnani muchungo 2028 ni, 2018 ni simi tini 2026 phaikha. BJP kwbangma istihar swnamkha. Bura burichik bata 2000 rwnai mada mankha? Kebo mada mankha 2000 bura burichik bata? Mada mankha? Mankha? 2000 mankha? Kebo manai kwrwi. 380 taka rega mojuri mama tangkha? Kwrwi. Gore gore rojgar, nogo nogo chakri da mankha? Kwrwi. Nok nok paka nok mada mankha? Kwrwi. Bwrwirokni bagwi sikha, orthat magwnang porinai mama porikha ma poriya. Kuno kwrwi. Je borokni istihar mani sudu matro banner yakha, poster swnamjak simi bongni istihar hai se. Amtwi kheno jumla khaiwi Tiprasano thokai tongo hai se. Tini mohai mukhyamantri, omhai mukhyamantri chwng tini nugo srai srai nijini khuk baithang bai Tiprasa rokno Kokborok Roman script chwng rwya. ADC dokhol khaiwi chini jaga Sixth Schedule chwngno tangwi kwlang thangmani chini thwi playa. Drao Kumar Reang, Samacharan Tripura, Roti Mohan Jamatia, tini tabuk chini bortoman BK Rangkhol sir, borokni kolom twi thwi bai chwngno Sixth Schedule swnamwi rwmani, tini a jagano tini segwi bongni bosongni borokno danani chesta. Norok nukha na hai se, Bisramganj hai jagao Nogor Panchayat swnamwi tongo tabuk, ADC ni jaga nawi. Chini Ganganagar Gandachorano tabuk Nogor Panchayat swnamnani chesta, Krishnapurno Nogor Panchayat swnamnani chesta, chini Kanchanpurno Nogor Panchayat swnamwi ADC ni chikonwi khusurwi Tiprasani ha seknani chesta khai tongo. Ang sana naio khajani takhuk tei bukhuk song, ei bwskangni TTADC chongbari, mo Tipra Mothani chongbari ya, mo Bubagrani chongbari ta uansukdi. Mo wngkha Tiprasa versus borokni borokni uansukdi hai se. Tumungno, tumungno BJP hapang ADC o khomota phaikha hwnkha khe a chabi Doctor Manik Sahani theke churumnai hai se. Bini kok bai file twlangwi Krishnanagar party office o Tiprasano bai khe sason khainai abo suru phainai. 25 ta bosor CPIM ADC dokhol khaimang khaimang, melar matni hoite chabi phaimang phaimang, Tiprasarok tini TTADC ni o poristhiti hai se. Aboni bagwi chwng o chongbari, mo chwng chini hano, hano narwknani bagwi se chini choba. Tini chini kwbangma bwrwini yago rangchak, richak, ri, wakhung kwrwngwi mano hai se. Abo taisa kiphilwi phainai hai se. Phiya ba ha, ha kwmai thang ang khe, a ha tai kiphilwi phaiya. Tipra Motha kesuno MLA, MDC, EM sanani bagwi choba khaiya. Phiya ba 14 lokho Tiprasano mungsa ya mungsa rani abo se Bubagrani uansukmung hai se. Tini chini o Ratanpur amchaio kwbangma bororokni nokni kagoj kwrwi patta kwrwi mano hai se. Bubagrani uansukmung obono 14 lokho Tiprasano chakri ri manya phano, 14 lokho Tiprasano MLA MDC swnamwi manya phano, 14 lokho Tiprasano 10-15 ghonta khaiwi bumung gwnang jaga rwnani abo se bubagrani uansukmung hai se. Abo tai kisu ya. Phiya ba chini borok obono bisas khaiya tabukbo. Poito chaya. Tabukbo bisas khaiya. Chwng party no torjagwi tongo, jati no torjakya wi. Je jagao nini dopha komorwi thanai, nini dopha se tonglak, aphuru nwng tamo party khainai? Nwng tamo party khainai? Tiprasa rok tumungno tabukbo khasiya hwnkha hwnkhe. Tai 20-30 bosorni pore Ujjayanta Palace chini bubagrani nuyungma tabuk abo Bharat buini hasteni borok phaikha hwnkhe abono kaisa museum hisabe naijago. Tiprasa rok tai 20 bosorni yagulo khasiya hwnkha hwnkhe o rajyo o ekdin salsa rajani bongso tongnani borok a borokno museum o chwng naijaknai hai se, abo norok uansugwi nadi hai se. Chwngno buino para amchai tai phaina gila. Chwngno chera khana o chwng tabuk mwsa mayung naima hai khe chwngbo naijaknai a jora phai tongo. Karon chini ha khochorwk khochorwk. Chini ha khochorwi phai tongo tabuk. Chwng dagarjakmang dagarjakmang o school ni wall o soi khe hai se. Chwng tei dagarjakmang tei thangliya yango. Karon a wall kwrak khe tangjak. Chwng tabuk a wall ni kiphilwi bai khe choba khainai abo se chwng bokhorok ma uansuk tei kwlai hai se. Kwbangma chini bororok, kwbangma chini bororok, kwbangma educated, kwbangma English medium porijak sikla siklirok ekdin salsa CPM ni amalo flag twiwi bangra balwi Inqilab Zindabad hwnwi kwbangma chakirino asawi borokni jibon paimo bo chwng nukha hai se. Phiya ba tabukni e generation ni siklarok, tabukni Gen Z rok, borok uansugo chwng chini dophano manna rwnai, dopha se swkang hwnwi uansugwi tini bubagrani logi kwbangma BA, MA, lawyers, doctor, engineers kwbangma paijak bubagrani logi ri tongo hai se. Aboni bagwi ang koinani bichwngo o amchaini takhuk tei bukhuk song, bisas khe chini buma song. Norok chini buma, buma se chini bwsano kaham khe pusiwi borok swnamnai bumani thani se hai se. Bupha hwnkha khe ajiwi charwnai hai se. Norok saidaman, Bihar o election wngkha 2025 tabuk 26. Bihar o election wngphuru, election tini khwnani dino, tini hai dino joto buma bodolni account o 10